Ayo Bondie. Sa bann piti la, zot pou touy mwa enn zour pou garde sa. Fidou, Foufoun, kot zot? Vini, mo pe gagn problem ar piti. Cette émission vous est présentée par Mandiou. Ayo, ma chérie, mo tann twa depi lwin laba la, mo ti pe met mo kari. Me ki arive, avek lekel zanfan to pe gagn problem, to garson, to tifi? Mo garson, kom dabitid. Ale, man, li regagn met deor ankor sa dan lekol? Ankor? Pa dir, pa bizin dir nanye, pa dir nanye so mama, parski kouma dir li ti gagn sispann. Ki zafer? Mo pa pe konpran. Kiksoz inn arive? Nanye, nanye. Koze, koze twa, ki'nn ariv zepi Kinyo? To pa le krwar, enn ti bene 13 an koumsa, swadizan li fou amoure, swadizan. Swadizan la, li bizin kokin tou mo bann zafer kot mwa. Li kokin mo parfin, li kokin mo rob nef, li kokin mo brasier nef, li kokin mo string nef ki mo'nn aste lor Temu. Li kokin tou sa la pou li al donn sa so ti pinget laba la ki li'nn zwenn lor semin ki li pe garde la. Non, mo bizin kas sa relasion la toutswit. Mais non, tu es négative, ma fille. Si to garson inn tom amoure, kapav se lamour de zenes, li pou fini vit vit sa. Swa si li tom amourez, li fol amourez, koumsa li kokin tou to bann zafer, li al donn sa tifi la. Petet lamour la, li for, to zis bizin aprann konn to nouvel belfi, kapav enn zoli zanti tifi ki dan lekartie laba. Non, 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 Foufoun, zame. Zame, zame. Les mwa te dir, li deza li fisan. Fode to gete, li fisan. Li fer enn ta fisan toultan. Apre li, toultan li bizin pwint koumsa, li pwint, apre li fer ti pinget, pinget koumsa. Non, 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 se enn move, move lavi sa. Non, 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 to kone, to bizin fer bien atansion, fi, to kone, mo pa kontan fer palab, mwa, hein. Me madam osi, so garson ti kontan enn tifi parey koumsa. Me madam la inn esey kas menaz, me li pa'nn reysi. Be, to kone, garson la inn koumans menas li, inn dir li pou fer fig. Non, je crois que nou dir sa fig. F-U-G-U-E. Oh, mwa pena sa bann zafer la, oh, mwa, hein, rann enn servis, mo montre zot kot Sinwa plant petar, oh, mwa la, mo nek flank enn kalot, mo devir so figir anba lao, to pou trouve, oh, oh. To pe ale, to pe yapa, yapa, yapa depi taler la. Me kouma dir, dekrir li enn ti kou, koumsa nou kapav konn so fasies, kapav enn tifi dan kartie la, sa. Me deza, mo dekrir li. Dabor, kan to get li koumsa, fode to get li, li pous sa ki li ena pena devan. Epi kouma mwa koumsa? Li pwint, li pwint koumsa. Apre, kan to get li, li tenn so seve, to a krwar, kouma dir, li dormi dan enn drom rouye. Sinon seve la maron, enn maron delave, fi. Apre sa, ek so gro lizie ki ena la, so gro lizie trouv zordi, demin, ek apre demin tou. So zong lipie kouma dir enn grif poul. To le mo kontigne? Non, non, non. Donn mwa so nom Instagram, so nom Instagram, mo rod tou dawat ki mo ena lor li. Tesi i apele, Tesi. Se enn ti fi kolo Kakatouni la, ki abit pre kot Poupoun laba. Atann, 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 atann. Tesi, to pe dir? Se enn li travay kot laboutik Sourenn? Wi, limem. Eh, mo fiyel sa, to koz koumsa la, mo fiyel? Enn extra bon tifi sa. Ah wi, wi. Enn extra bon tifi. Ah wi, enn extra bon tifi pou vinn fann so pikan devan mo laport, wi. Eh be, twa, to panse to tro bon, to gro malena lakaz kot twa la, ale, mwa, li se dife ki for dan so kann sa. Be wi. Non, Fidou, pa kouma twa sa, fi. Twa ki ena dife dan to kalson, pena enn zom to pa'nn garde dan sa kartie la. Ah we, get sa pe dir sa? Li fer piti pou gagn alimoni. Kete? Non, les filles, mo koz pa pe trouv le kote pozitif de la chose, zot pe rant fami. Foufoun, ferm ta soupap! My God. Non, twa, revinn la, la, mo ena de zafer pou koz ar twa. Zot pou avoy fer par? Fer par, mo le fer par. Pa pou gagne. Gete, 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 sa pa pe vey nou zafer. E ou la, ou kapav aret vey nou zafer koumsa? Si ou anvi kone, nou pe sorti kot Mandiou la, laba ena Big Bazar. We, nou pran kwet, nou pran dra, nou pran tapi, nou pran soulie, nou pran dekorasion, prodwi pou lakaz, e mem nou pran bann... Me pa bizin dir zot tou seki nou pran kanmem. Eh, Big Bazar la, se ziska le 7 septam, hein. E atansion, sak semenn ena bann nouvo prodwi. Hein. Mari to, ena bel, bel prodwi an promo, mo pe dir ou. Mo pa pe koz manti, nanye. Me seki Tribeca la? An promo. Seki Kiripipe? An promo. Seki Mahogany? An promo. Me seki Tamarin? An promo, tou, mo dir zot, tou ki tou an promo. Chéri. Wi, mo vini. Promosion, promosion, mo pe dir twa. Wi, mo vwazinn ki dir mwa la. Le Big Bazar est de retour chez Mandiou. Du 18 juillet au 7 septembre, venez visiter nos 14 magasins à travers l'île. Profitez de big, big discounts sur une variété de produits et faites des économies de folie. Mandiou, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir. Ne ratez pas cette occasion.